Mohon maaf, ini bukan COVID ya, tapi ini bau pedes ya. Ibu, idenya kenapa begini ya? Kemarin tuh nggak sengaja Kak, kan apa namanya waktu PPKM tuh kita kan sepi ya. Barbarkuy. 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 Halo, halo, halo semuanya, kembali lagi sama gue MG Lena. Banyak orang. Corona, pakai masker. Tapi kok ini coronanya masih menembus ya lewat masker? Ini nih yang gue maksud, corona tadi yang wangi menembus masker adalah si bakso corona, akal bakso koronce. Kalian lihat gak sih yang pas gue lagi di Bandung, kita ketemu yang namanya cilok, yang bentuknya seperti virus corona gitu ya. Bukan cilok atau bakso corona, dia nggak mengandung virus corona, cuma bentuknya aja mengerikan seperti virus corona. Di Bogor, gue kemarin ngeliat di Instagramnya Kasari, separuh aku lemak, kalau di tempat makan bakso Gunung Kidul yang pernah gue datengin sebelumnya, makan bakso seafood, dia tuh sekarang menjual nih bakso yang bentuknya lebih mengerikan, lebih pedas daripada yang kita makan di Bandung. Oh my god. Mohon maaf, ini bukan COVID ya, tapi ini bau pedes ya. Hai Bu, kita ketemu lagi. Jadi kemarin kan aku kesini kan makan bakso seafood ya? Iya. Ya, sekarang aku kesini gara-gara si bakso koronce. Mana bakso koroncenya? Ini Kak. Astagfirullah. Angkat yuk barang yuk. Ya ampun. Ibu, idenya kenapa begini ya? Kemarin tuh nggak sengaja Kak, kan apa namanya waktu PPKM tuh kita kan sepi ya. Aku iseng bikin menu apa gitu yang kira-kira bisa bikin aku bangkit lagi gitu kan. Aku iseng bikin ini Kak waktu itu. Alhamdulillah sih Kak, peminatnya banyak. Wow, jadi ini ide ibu sendiri? Iya. Wow, kreatif ya ibunya ya. Taruh yuk. Oh, taruh aja ibu, ya jangan makin diangkat sama ibunya. Kan waktu PPKM kemarin kan kita cuma take away ya Kak, kita nggak bisa makan di tempat, otomatis turun banget. Tapi sempat mau ada kepikiran tutup atau enggak? Kemarin hampir sempet down aku juga kan, maksudnya apa namanya, hampir berapa bulannya kemarin tuh sampai jual-jual yang ada lah. Oh ya? Seriusan? Serius. Nggak sampai anakku yang kelas 6 SD bilang gini, Mama ini liatin Dedek jual aja nggak apa-apa sama kalungnya daripada karyawan Mama nggak kegaji. Oh. Kelas 6 SD padahal. Keren sih tapi Alhamdulillah. Allah mah baik. Nggak lama pas ada menu baru ini Kak, keganti juga Alhamdulillah. Oh, jadi karena si bakso koronce inilah akhirnya si omsetnya naik lagi. Kita bangkit lagi Kak. Oh, ternyata si koronce itu nggak selalu jahat ya? Ya ada efek baiknya juga, omset naik lagi. Oke, keren. Wah, keren ya. Inovasi buat pelaku usaha saat pandemi emang penting banget buat bertahan bahkan berkembang bisnisnya selama masa sulit ini. Nah, jadi si bakso koronce ini kalian bisa pilih nih kuahnya, kuah yang biasa atau kuah taichan seperti ini. Ya, terus porsi normalnya itu dia tuh dapat 1 bakso koronce sama mie, sayur gitu. Cuma ibunya katanya bonusin buat gua 1 porsi itu ada 2. Nah, bakso koronce ini tuh penuh dengan potongan cabai rawit. Kalau suka pedas harus banget pakai kuah taichan. Serem ya. Selain itu ada juga yang kuah biasa. Kayak sebelum kita makan pedas dan ini tuh panas banget, gue butuh yang seger-seger nih. Mau dong yang tadi kita beli.
ada dawet latte kesukaan gue ya, rasa pir. Kita minum dulu yuk. Asli ini seger banget kayak gue. Oke, I'm ready. Jadi ada bakso koronce yang kuah biasa, ya kan? Terus ada yang, ini apa nih, kayak gue dibonusin deh. Pas soalnya gue harusnya pesen cuma dua porsi doang. Terus ini ada yang kuah taichan. Yang mana dulu? Yang kuah biasa dulu kali ya? Kuah biasa. Kita cobain si bakso koroncenya dulu. Ini yang kuah biasa, bakso koronce. Barbar kuy. Aduh. Sumpah ini pedes banget, baru suapan pertama ya. Gue minum dulu deh. Ini nyegerin banget sih. Ini paling cocok kalau disandingkan sama makanan pedas. Dia tuh cepet ngeredain pedas. Udah gitu enak kan. Jadi ini cocok banget. Kayaknya gue bawa kemana-mana kalau gue makan pedas. Oke, kamu di sini ya, jangan kemana-mana. Ini soalnya ngaco banget. Baru sekali gigit langsung. Soalnya isi cabai rawit. Look at that guys. Wah, ini yang di Bandung cilok koronce itu nggak ada apa-apanya sih, sumpah. Cabainya enak, baksonya bakso sendiri itu pakai bakso urat. Jadi kenyal. Nggak ada teksturnya. Wah, ini salah satu bakso terpedas yang pernah gue makan sih, karena suapan pertama aja dia langsung wah. Ini cabai rawit coy, lihat deh. Ingus gue kelihatan gak sih? Ya maaf ya. Ini apa gue yang lebay atau apa makin cupu? Gue nggak tahu. Coba deh. Ini salah satu tim gue, Mas Andros, dia tuh juga kuat banget pedas. Ini deh Mas. Ini menurut Mas pedas banget gak? Pedas sih kayaknya. Pedas ya? Aku nggak gimmick kan ya? Kayak punya cabai. Hah? Kayak punya cabai. Galaunya hilang nggak? Masih. Masih. Masih kepikiran ya? Oh berarti kurang banyak Mas. Ya, kalau makan pedas itu memang buat galau hilang, maksudnya iya. Ya ampun. Udah Mas. Ya oke. Nih minum ya. Minum mau latte sebelah sana. Ya, latte. Ya. Oke. Kita Wah, metong sini gue. Nih kayak gue butuh latte 10 deh, satu. Oke, ini dia yang kuah taichan. Kuah taichan itu dia pakai cabai rawit, terus dikasih tetelan, dikasih jando. Barbar kuy. Bisa, gue bisa. Nah, selain bakso koronce, kalau kalian kesini di sini tuh ada bakso seafood, bakso balungan, bakso urat, sama bakso tulang rangu. Ini dia bakso polosnya mungil-mungil. Wah gila sih ini sumpah. Oh latte, selamatkan aku.
Ini tuh dia ngeringanin pedes, langsung redain pedes karena tuh dia ada susunya. Jadi creamy, enak banget. Oke, lanjut dulu ya. Lagi gue masih bisa nikmatin bakso, gue mau nyobain yang bakso. Lihat tuh. Barbar kuy. Wow. Enak banget tulang rangunya. Tulang rangunya masih nggak terlalu lembek, jadi pas digigit masih kraus. Wah, ini sih bener-bener ngeredain pedes dan nyegerin banget. Kalian cobain deh, makan pedes nih kayak gini. Yang nggak kayak gini juga sih, yang penting makan pedes terus minumnya latte. Mantep pol. Oke, jadi teman-teman yang mau cobain bakso koronce ya, kalau misalkan jauh ke Bandung, cobain deh ke Bogor. Ya ini, wah, pedesnya kalau di nilai dari 1 sampai 10 sekitar, kalau gue makan 1 porsi ya, 9. Terus banget. Nah, karena dari gigitan pertama aja tuh udah menurut gue rasa ditampol-tampol, liat nih. Sampai merah-merah kulit gue. Liatin nih Joni. Tuh. Kelihatan nggak merahnya? Tuh. Ya, sampai kuahnya ya, kena kulit, itu gue sampai gatel-gatel merah-merah saking panasnya dia. Oke, jadi sampai saja vlog gue kali ini. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Ini gue dari lain makan pedas lagi. Padahal gue udah disuruh nggak boleh makan pedas ya. Sama kalian tau lah you know who sama siapa. Makanya jangan lupa juga dicek Instagram gue MGDana untuk rekomendasi kuliner lainnya. Jadi sampai ketemu di video selanjutnya. See you on the next vlog. Bye.